APAAU o le TALALELEI mo oe. E tali whaaliali le tatalo pe a whaia ma le wha maoni. Talo whasa mo le atunu pele. E le mawhai on tātou te talaina si whai totoa pe a whai e si sele ki e te talai. E le mawhai fōi o na talia ina i tātou e le ona le whali. Pe a whai tātou te ui atu i le wha malama. Ai o se wha malosi lea Yesu i ona so a o momoi lātou. I nā mata laia matatalo ne i o mai le wha o sosonga. Sa mola atunu pele. O le wha mamafa Yesu i ona so. Mata ala matatalo ne i o mai wha o sosonga. O le tāwilinga o le lalangi le teminei. Ua matua i sawa lava o na o le whelanu lanwai o suinga ese ua waia. E le ai lava se isi a wala tātou te mawhai ai o na talepe le laulapa le whili mana whaatosina. Ua tau au ina tifa tō ai lo tātou whanui moi. Ua na o le tatalo ma le anapongi i le moni ma le whaamaunu. O le ki a toa lea o lo tātou ola whaatotua ma talitonu. E tali whaali le tua i le tātou ai o iatu ma le anganga sa ili mo se fisoswani. A o maa losi pa i mai o le whili mana au. I o e sa moa. O le tau whangu mai leo Yesu ia te oe maa ui le leitai au. I nā mata laia matatalu ne i o mai le whao sosonga. Sa moa o lo fia whaafonga le langi. O le ase mana onga o lo umo umia e tā ua. Se i apa mailo na au la veai, e tali le tā wala au atu. Whai mai Yesu, a iai se mea tau te mana na oai, o le atu i lou tamā e ala atu i lou ingoa. Sa moa, a whetau i le ki ua matala le whai tutoa. A tātou ui le whai tutoa, tātou te whaalongo i lona si ufafonga. Le au na le ie, ulu whale maia i le fia o loa ling. Le atua alo mātou ta mālufa. Liu alo maia o fufonga alofa i le mātou te talo atu. Ia whaamanuia, ma pui sa moa lo uatunu. O lo whaavai i a te oi. O le papa i le malue lava e whaavavau lava. Amen. Manuia, whaiva, na lava singa o le nei asu.